Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Akhirnya setelah seharian berjibaku sama paket, kelar juga kerjaan kita, Ok. Iya, Ing, rasanya lelah juga ya seharian kerja. Toeng, kau, come here. Sini kalian. Wah, Ing, ada apaan ya kita dipanggil berdua? Ah udah, Ok. Coba aja yuk kita samperin. Oke bos, meluncur. Ada apa ya bos? Manggil kita berdua? Kalian emang tidak tahu kenapa saya panggil ke sini? Lihat tahu udah bos, perasaan kita kerja udah bener banget dah. Buset dah, gawat ini, Ok. Bos kayaknya marah sama kita ini, Ok. Karena kalian kerja sesuai target, maka saya akan kasih kalian bonus saldo dana, PCP, serta voucher belanja di Indomie. Selamat ya. Lah, yang bener bos. Kamu kira saya serius? Bercanda maksudnya. Lah kagak bos, habisnya bos nadanya kayak orang marah. Lah, saya emang begitu kalau lagi senang. Kak, kak, kak. Buset dah, aneh bener deh bos. Tapi ingat, saldo dana ini jangan dipakai buat depo. Soalnya saya juga korban laki-laki laknat. Lah siap bos, kita mah paling buat isi token doang itu saldonya, sama beli paket data. Iya bos, kalau saya yang penting buat depis doang itu. Keceplosan. Bagus, bagus. Yaudah kalian pulang. Nanti saya TF ke nomor dana kalian. Ingat, salam depo. Maksud saya salam rungkad. Gimana sih? Udah cepetan kalian pulang. Oke bosku. Oh, gue rasa sih bos kita pencinta aki-aki uban juga deh. Habisnya gue curiga sama gerak-geriknya. Udah pasti, Ing. Tapi kayaknya dia udah berhenti main deh sekarang. Tahu dari mana lu? Udah, gue mau senja dulu. Buset, saldo dari mana lo mau senja? Lah, lu pikun, Ok. Kita kan habis di transfer sama bos cepet-cepet duit bonus hari ini. Wah iya, Ing, gue baru inget. Udah sini saldo lu, tap ke gue, biar kita main bareng di HP gue ini. Enak deh lu, kagak enak di gue itu mah. Protes mulu lu, tompel sepat. Lu mau JP kagak nih? Kebetulan akun gue belum narik-narik ini, udah sebulan. Lah, yang bener lu, Ing. Masa gue goro apa? Ntar kalau JP 2 juta, lu gue kasih gope dah. Buset, dikit amat. Bagi rata lah. Lah, akun-akun siapa ayo? Lu. Iya udah, makanya jangan banyak protes lu. Iya udah iya. Kalah gue dah kalau debat sama lu mah. Nah begitu dong, toeng dilawan. Buset ya, aki-aki sambar geledek bener deh. Nembak doang, tapi kagak ada yang nyangkut. Gue kesel amat ini ya. Santai, Ing, santai. Jangan kebawa emosi. Ntar juga ada yang nyangkut. Santai tompel lu 3. Lihat no, saldo 200 ntaran banget. Yah, dialah, habis lagi wak saldonya. Wah, iya, Ing. Ketahuan begini mah, tadi duitnya buat beli rokok sama kopi. Emang begitu, Ing. Penyesalan datang belakangan. Kalau duluan mah namanya pendaftaran. Wah, kakak. Udah ya, kita pulang. Besok kerja ngantuk lagi. Ayo udah, Ing. Lah, main pulang aja lu, gigi curut. Bayar dulu kopi sama rokok gue itu. Besok aja, Po, kalau gajian. Duitnya udah habis ditelan aki-aki laknat. Enak aja lu, gajian baru bayar. Bisa-bisa warung gue bangkrut kalau lu utangin mulu berdua. Udah sini cepetan bayar. Oh, pokoknya gue hitung sampai 3, kita kabur ya. 1, kabur. Buset deh, Toing. Baru 1, udah kabur aja. Kabur juga. Buset dah. Kagak mau modal apa lu, Toing, kau? Awas lu kalau kesini lagi. Gua sedot-sedotin ubun-ubunan lu berdua. Yah, adalah. Begini amat nasib Eke. Udah ah, gua mau nutup dulu. Tahu begitu, kagak mau gue lewat rumah dia. Abisah asal gue lewat, ada aja yang dikata, ada aja yang ditanya. Saroh, emas lu pada kemana itu? Saroh, lu kagak pengen punya motor BCX apa roh? Rasanya pengen gue remos aja mulutah tetangga begitu. Lah, ngapa sih sayangku? Dumel aja kayak ikan lohan mangap. Begini nih laki, kagak ada pikirannya. Kagak tahu bininya lagi galau kali, malah dikata ikan lohan mangap. Ya, abisnya muka lu jelek banget kayak topo bengkel. Emang apa sih mau nanya sayang? Nah, lu lihat tetangga kita, motor baru, emasnya dari ujung rambut sampai ujung bool. Lu kagak ada cita-cita buat beliin gua emas apa bang? Lah, ada lah. Emang mau lu gue beliin emas? Mau kalung apa gelang nih? Lah, lu yang bener lah, Bang. Serius ini, Bang. Lah serius, sayangku. Ntar sore ayah beliin dah 10 biji ya. Iyalah, sekarang aja sih, Bang. Lah kalau sekarang orangnya belum lewat, Boto. Lah, belum lewat. Lah, emang ada yang jual emas keliling, Bang? Ada juga kita yang ke tokonya, Bang. Ada ntar juga orang lewat. Lah, siapa sih, Bang? Mang Aim. Buset, kagak mau modar apa laki begini. Bini mau dibeliin emas bohongan. Lah daripada kagak. Udah mas-masan aja enak. Kalau dicolong juga kagak rugi kita. Au ah. Permisi, paket. Lah, baru sampai atu ini. Ada lagi kagak, Bang, paketan saya? Lah, kagak, Po. Cuma ini doang kayaknya dia. Ya udah, saya jalan lagi ya. Bini tuh taunya kita punya duit apa kagak ya. Dia lagi mesen paket mulu. Kagak tahu kali laki nyari duit sampai keringat membasahi sempak. Iyalah, Bang, mumpung gratis ongkir, Bang. Iya, ongkirnya gratis. Barangnya kan bayar. Kan kalau wanita begitu, Bang. Apabila ada ongkir gratis baru udah order. Kalau nggak ada ongkir gratis mah nggak diorder. Ya, yang paling penting ongkir gratis. Kan ada lagunya. Harta yang paling berharga adalah ongkir gratis. Kagak enak suara lu. Assalamualaikum, Mbak. Mbak, entong di sekolah tadi diomelin sama bu guru. Lah diomelinnya apa, Tong? Buset, kagak tahu ya kali guru lu. Kalau gua mantan preman. Diomelinnya apa emang lu, Tong? Entong diomelin gara-gara celananya bu guru. Entong kondorin. Buset, pantesan diomelin. Orang celana guru lu kondorin. Sembabar bener emang lu sama baba lu. Sama-sama nyerangas. Sini lu, Udin, gue remo sekalian mulut lu. Wah gawat, kabur. Dah, nurunin gue bener dah si Udin. Jadi ingat masa-masa remaja dulu gua. Wah, kek, kek, kek. Akhirnya bisa maksuin juga di waktu yang tepat. Ketika susu habis, pampers habis, semua serba habis. Inikah yang dinamakan hoki tahunan? Cimeng. Astaga, saya sampai karet, Bang Toing. Gembira banget lo. Lo habis maksuin ya? Kagak, Bang, saya lagi menghayal aja. Apaan? Dari tadi gue di belakang lo, jadi gue tahu. Iya dah, saya ngaku, Mang. Emang lagi gacor apa, Meng? Lumayan gacor, Mang. RTP lagi 100%, Mang. Kebetulan akun gue udah lama kagak dimainin, Meng. Kali lu mau depoin akun gue. Biasanya kalau akun lama kagak dimainin, pas dimainin pasti JP, Meng. Emang begitu, Mang? Gue kan udah tamat main slot, Meng. Jadi gue tau lah. Tapi saya buat beli susu sama pampers, Mang. Ini duitnya. Beli susu mah antar aja, Meng. Yang penting beli skater dulu. Kalau maksuin lagi kan lu bisa untung berlipat-lipat ganda, Meng. Dengan begitu lu bisa beli susu lebih banyak lagi, Meng. Buat stok setahun lu. Iya juga ya. Nggak kepikiran saya. Ya udah, Mang. Ayo akun Amang saya depoin. Yah, dah lah, Meng, Meng. Kayaknya Incas lagi kagak lenje, Meng ini. Pindah aja, Mang. Main di Mayong. Gue sih pengen pindah, tapi udah habis ini saldonya, Meng. Lah, baru main bentaran udah habis aja, Mang. Lu kan tahu gua, kalau main pasti makbiat mulu. Jadi kalau menang cepet ya habis cepet juga, Meng. Ya, terus gimana, Mang? Udah lu depoin sekali lagi, Meng. Gue yakin kalau main di Mahjong kemungkinan JP sangat besar, Meng. Lah buat beli susu anak saya ini, Mang. Tapi gue yakin banget ini, Meng, kalau main di Mahjong pasti JP. Soalnya RTP lagi 100%, Meng, di Mahjong. Emang lu nggak mau nyetok susu buat setahun? Iya juga ya. Kalau JP saya bisa beli susu buat stok setahun ya. Nah itu lu paham, Meng. Iya udah depo lagi, Mang. Balesin lagi main di Mayong. Oke siap. Kayaknya gue salah main ini, Meng. Ternyata yang gacor di Mahjong 2, Meng. Emang main di mana? Mahjong 1, Meng. Pantesan jarang buat pecah. Ya udah pindah ke Mahjong 2, Mang. Tapi saldonya habis, Meng ini. Lah, saya udah nggak ada saldo lagi, Mang. Tadi saldo terakhir saya. Kalau gitu gantian Amang pakai saldo Amang dah. Tenang aja, Meng. Saldo gue masih ada ini. Ya udah, depoin, Mang. Biar modal saya balik buat beli susu anak saya. Halo, iya bos. Penting apa, bos? Oh ya udah saya ke situ sekarang, bos. Meng, bukannya gua nggak mau bertanggung jawab ini ya. Gue dipanggil bos gue ini, suruh ke toko, penting katanya. Terus susu anak saya gimana ini, Mang? Saya udah nggak punya duit, Mang. Sementara Kasih air beras lu, Meng. Kan sama kayak susu warnanya, Meng. Warnanya sama kan, tapi rasanya beda, Mang. Ntar lu kasih gula pasir dikit. Ya udah, gue cabut dulu ya, Meng. Lah, Mang Toing, ya adalah gimana nih saya? Ngapa Mang Toing datang sih ya? Jadi rungkat saya. Malah saya udah order susu lagi. Bayarnya gimana ini ntar ya? Pusing dah pala cimeng. Kukira Bang Toing suhu, ternyata cupu.